Jemaat BNKP Ili Gambukha, Jemaat BNKP Areloro, dan Jemaat BNKP Gotalua Balaeka andre, tefalua ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Duami. I'otarai föna sa'ae, tetuyu-tuyu ndra sohalöŵö ba gotalua mbanua Niha Keriso. Andrö si mane ba zura Halöŵö Zinenge 14-23, ba la'ozigö banua wanutuyu satua khöra, ba mangandrö ira ba mamoni wanofu ya'ira ba danga Zo'aya ba zamati ira. Ba imane Faulo ba zurania ba ba halöŵö fangombakha taroma li. Ba da'ö ta'ila ba tenga nifafuoi dödö manö halöŵö zatua. Halöŵö fangombakha awö halöŵö fangomasi'ö andrö. No niŵa'ö zinenge Zo'aya sa, ba wangebua'ö banua Niha Keriso, ba ba wangehaö ya'ia. Ya'ia lala faigi tödö zangorifi, ya'ia. Mangandrö ita. Ama ba zorugo, no oi ö'ila dani wa'ululoma ba da'e. Ma'andrö khöu ena'ö tenga ya'aga zamataru niha andre tobali satua Niha Keriso, ena'ö ya'ugö zamataru. Aohasi gölöu wamehe ya'ira. Töna khöra Gehehamö, ena'ö sökhi lalara, ba ena'ö manandrösa halöŵö nifaluara, ba wangebua'ö banuau, ba ba wanga'azökhi, ba ba wanuno töimö sebua andrö. Yaduhu. Hanya ba goi-goi si no mufa'anö ba peraturan BNKP nomor 07 BPMS data BNKP garing 2008. Ba mitöngöni zi tobali guru halöŵö ba nifataro ya'ami. Halöŵö zatua Niha Keriso andrö, ba da'e halöŵö zatua andrö si tölu ngawalö andrö. Si föföna, falulu ira ba wangombakha taroma li Lowalangi. Faoma la'ohölö-hölö wamaigi-maigi, fa lö taya wamati mbanua Niha Keriso, ba me dua manö latolo, fa tedou ba soso, fa latefu ndraono ba zi lö sökhi. Böi la'ata'ufi niha satua, ba böi so ba dödöra wa'omasi niha ira. Ohe ba wamati ba wa'omasi ba ba watötöna mbanua Niha Keriso andre, ba wangai halöŵömi andrö sawena te'ombakhaömi. Na eböna ami, mibe'e dödömi, mi'isindruhugö, ba lö faröi ami ba ya'ia, ba mitema liu wanguma'ö, "Ebenaga ya'itologa Lowalangi ba wa'ebua dödönia." Ba döi Lowalangi samösa tölu si no mowuawui ya'ita, ufataro ami tobali satua Niha Keriso ba jemaat Balaekha, jemaat Aremoro, jemaat Hili Gambukha, dan jemaat Gotalua Balaekha. Ya'ihöna khömi Lowalangi fa'atua-tua, ba fa'abölö ba wangai halöŵönia andrö. Yaduhu, mihonogö dödömi. Ya mu'anggaini Lowalangi dödömi Geheha-Nia ni'amoni'ö. Lowalangi Ama ba zorugo sogaoni ya'ami awö wa'emoni mbanua-Nia. Ba Ba ya mu'abölö'ö ami ba lö faröi ami ba halöŵömi andrö ba wamosumange ya'ia, ba wamanema fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Ba mi'oigö dödömi, ena'ö sökhi halöŵömi andrö. Böi iföfö, mi'abe'e'ö ami wamati, si mane ira matua. Ya abölö ami, ya oi sökhi wangai halöŵö Zo'aya. Böi mamalö-malö me no mi'ila tenga zaya-zaya gölö wa'erege dödömi andrö ba khö Zo'aya. Ba so niŵa'öma khömi ya'ami banua Niha Keriso. No mirongo hadia nifabu'u ndra satua Niha Keriso andre khö Lowalangi börö ami. Ba iada'e, ba mitema ira, mi'omasi'ö ira, ya faduhu dödömi khöra. Mendrua manö nifosumange ira iada'e ba halöŵöra, nibe'e Zo'aya khöra, ba khömi ena'ö omuso dödöra, ena'ö aoha gölöra wangai halöŵöra, ba ena'ö lö ata'u ira. Mitolo ira heza mi'ila mitolo. Böi mi'olifugö ami ira, na mangandrö ami ena'ö hasara dödömi wökhö ita, ba ena'ö fabölö ita, atulö ita. Ba oroma ba da'ö, wa goto-goto andrö ita fefu, ba zi no möi högö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba faoma fatohu danga nawöda, ba wamanöi boto andrö ma'asambua, ba wamabölö'ö ya'ia, ba böi aefa wa'omasida nawöda ba da'ö fefu, ya mutolo ita fefu ba da'ö Yesu Keriso. Yaduhu. Musindro ita fefu.